Rami pasadi mandi angin, rami de anak pandakian, disangkut uni masuk angin, kiranya bunting 3 bulan kandung Bayari lalu ilang amalan la kambang bunga sari bulan kambangnya sadang sanjuari buntianglah masuk sampai bulan pamalebana mandi pagi kandung yari lalu ilang amalan simpang sampai di pandakian simpang jalan kamu warung buntianglah masuk 5 bulan bini cek bakanda aku tak barenu kandung yari lalu amalan simpang sampai di pandakian arinana sadang sanjurayo buntianglah masuk 6 bulan tengah malam magana oya 10 kandung yari lalu ilang amalan anam taburang tanam pucuk manjelo masuk rimbo buntianglah masuk 7 bulan la tinggi paruinyo pado dado kandung bayat tola di dendingi idenai rancaran di sari bulan tampanan dari bukit tinggi buntianglah masuk 8 bulan
lapaya mencari ampu kaki kanduang yang tolah didending idenai bagi paninjauan Josuli ayah oi katigo Josi barambang sambilan bulan anak laya la jale cipta sisi lalu suram dazuloi yang tolah didending idenai dijualah dazul dinanare ay biarlah kami badendang kok bini cebok baranak kete la jale tasisi lalu suram kaduang yang tolah dideni idenai oi bakanda ala dibari oi badendang sampai selesai salamu ampe puluh hari deicep tapaso puaso bulan jarai kaduang yang tolah dideni idenai Thank you.